Jatah gue. Oh iya. Ayo, Mbak, naik. Ngapain? Emang banyak mau kemana? Mau ngojek kan? Enggak. Terus mau ngapain? Saya cuma mau nanya jalan Rawa Bebek 11 jauh gak? Jauh, Mbak. Oh, di sono. Ngojek aja. Bisa jalan kaki? Kagak bisa, kalau jalan capek. Nggak bohong kan? Kagak, Mbak, saya nggak bohong. Emang saya ada... Bang. Iya. Masya Allah, Mot. Kenapa lu? Mot, siapa yang gituin lu? Bilang sama gue, Mot. Alah, nggak usah lebay. Gue baru aja dari rumah sakit, Bang. Habis jatuh dari Metro Mini pas jualan koran. Udah nih gitu doang. Makanya, lu kalau naik Metro Mini bayar. Kenapa harus bayar? Kan gue jualan. Mau kemana lu? Mau pulang dulu, Bang. Mau gua anterin? Gratis. Ya. Yuk. Maaf, Bang. Bang. Gua jadi pulang dah. Anterin ke warung Haji Sodik aja. Gimana sih? Orang lagi sakit malah nongkrong-nongkrong. Rumah aja istirahat. Ogah, ntar domelin bapak. Ya, Bang. Katanya gratis. Kalau lo gua anterin ke rumah, terus lo istirahat, gratis. Kalau lo mau nongkrong, bayar. Setengah deh. Serah. Ini, Bang. Pak Haji. Lu ngapa, Mot? Luka apa gaya-gayaan? Pak Haji, Bang Udin, mendingan tanya Bang Ojak aja deh. Iya. Emang kenapa? Ojak nabrak lu? Bukan. Terus ngapa? Tadi Bang Ojak udah saya ceritain di pangkalan. Saya males kalau cerita lagi dari awal. Ojaknya mana? Udah balik ke pangkalan kali. Lu nyuruh gua ke pangkalan. Cuma nyari Ojak buat nanya lu sakit apa? Oga. Kalau lo kagak buruan cerita, lo mau tangan kanan lo diperban juga. Jak, kok cepet lu? Dia ke warung Haji Sodik. Gak jadi pulang? Tahu tuh anak malah nongkrong. Biarin aja, Jak. Baru segitu doang. Gue dulu lebih parah. Iya, Pur. Gue juga pernah. Gue pernah jatuh dari motor. Gue juga pernah, Pur. Jatuh dari motor terus gue guling-guling. Lah gue jatuh dari motornya, keguling, mak biar kepala gue masuk ke selokan. Pantes. Pantes gimana? Pantes muka lo kayak gitu. Gitu gimana? Ya kayak orang naik motor, terus jatuh, keguling, palanya masuk ke selokan, mak biar. Lo kerja mesti hati-hati. Saya orang hati-hati, Pak Haji. Awas panas. Mas. Mau ngapain lu? Jatah gue. Oh iya. Ayo, Mbak, naik. Ngapain? Emang banyak mau kemana? Mau ngojek kan? Enggak. Terus mau ngapain? Saya cuma mau nanya jalan Rawa Bebek 11 jauh gak? Jauh, Mbak. Oh, di sono. Ngojek aja. Bisa jalan kaki? Kagak bisa, kalau jalan capek. Nggak bohong kan? Kagak, Mbak. Saya nggak bohong. Emang saya ada muka pembohong? Ya ada dia juga nih tukang bohong tuh. Rujak bak-bak. Misi, Pak. Iya. Rujak bak-bak. Tangan lu parah, Mot. Enggak. Patah kali, Mot. Enggak ada. Iya. Gua tahu, Mot, tempat alternatif buat patah tulang yang banyak tamunya. Enggak ada yang patah, Pak Haji. Iya. Cek dulu ke sono. Nih gua kasih alamatnya. Lumayan jauh. Tapi kalau lu mau, gua anterin. Makasih, Pak Haji. Orang nggak ada yang patah. Paling cuman memar sama luka. Iya. Enggak. Pak Odi dari mana mau kemana? Ele Neng Tati, Pak Odi teh dari rumah nyari ini tukang rujak bebek, Neng. Rujak bebek, emangnya ada? Ada atuh Neng, pan tadi lewat di depan rumah Pak Odi. Terus kenapa nggak di stop? Iya Neng, ini baru pengennya sekarang Pak Odi teh. Oh. Neng Tati lihat nggak? Enggak. Ya udah atuh, Pak Odi permisi dulu ya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Kenapa sih lu, Tis? Muka lu sepet banget. Sepet gimana, Jak? Sepet. Kayak orang belum buang air besar. Kamu tahu dari mana? Tahu apaan? Kalau saya belum buang air besar. Yang mana? Tadi kan kamu bilang, kamu kayak orang yang belum buang air besar. Bercanda, Tis. Tapi bercanda kamu teh bener, Jak. Saya teh lagi bingung. WC di rumah saya mampet. Oh. Tadi pagi teh saya kebelet pengen buang air besar. Tapi tiba-tiba pas saya udah buka celana, terus dipelorotin, terus pas saya mau jongkok, terus pas... Nggak usah diterusin ceritanya. Permisi, bapak-bapak. Pak Odi, nanya sama siapa? Ulu-ulu yang nanya sama kalian atuh. Saya belum jadi bapak. Saya juga. Pak Haji nih yang udah. Permisi bapak-bapak sama mas-mas. Ngapa, Di? Bapak-bapak sama mas-mas lihat tukang rujak bebek nggak? Lewat mana? Kesini atuh. Iya, kagak. Pak Haji, punten pisan. Iya apa enggak? Tahu dah. Mot, lu lihat. Enggak, kan saya dari tadi di sini. Bang Udin yang lihat kali. Gua di sini lebih lama dari lo. Iya. Kagak ada ngeliat, Odi. Jadi saya mesti gimana, Jak? Ya udah, Gi, sebentar ke rumah gua. Bukan itu, Jak. Tapi WC di rumah saya mesti diapain? Ya udah, lo telepon sedot WC aja. Iya ya. Nomor telepon sedot WC berapa, Jak? Mana gua tahu, Tis. Kamu nggak tahu? Ya kagak lah, ngapain nanya sama gua. Nah, lo muter aja. Di tiang listrik suka ada tuh, telepon sedot WC, sedot WC. Tidak. Berangkat.